Omushana Productions. Eky'okuzaana ninkikunda. Timumurekye atunge ente, mumurekye azitunge, we ntitsye nitsyore ekindi ziine mukamazo. Ego nibambe yabambe, ego nibambe yabambe, ego nibambe yabambe, eky'okuzaana ninkikunda. Mumurekye atunge ente, mumurekye azitunge, we ntigana aha muryango ekazikorera ekajumera. Aba kunu, ab'ow'omuzeeyi Bihanda. Wangi. Muriyo? Turiyo. Ab'omwa Bihande? N'okwetaba. Ab'ow'omuzeeyi Bihanda? Muriyo? N'okushemererwa. Eh. Muriyo shi? Oriire ota shi? Abo wabihande bariyo? Eh, ninye hati oriyo, abandi tibariyo eri hati. Iwe ori wewe wenka? Haza ndi omugyenyi wanyu. Eh. Eh. Nkuretera akatebe. Kare. Atyo. Ebishushani biki? N'ekyanzi. Harimu ki? Harimu amate. Oh, tinkubikozesa. Kandi ekindi, ndi gye. Nyowe kakye. Ndi fine. Otafayo. Okay? Thank you. Hati shi ori wenka omuka? Eh, ndimu nyenka haza abandi tibariho. Hati haine eki naanyenda kubagambira. Haine eki naanyenda kukugambira. Kwonka tinkukikugambira ori wenka. Nyowe ndi omunyamahurire. Haza nyine amakuru agu nyine agu naanyenda kubagambira muri nk'abantu nka babiri bashatu aba famire yaawe. Amahurire? Funayo nka babiri nainga bashatu ab'omuka omu. Mbwenu sebo tokubaasa kungambira ndi nyenka? Hapana. Gira ou waafuna nainga shi oyete eshwento yaawe ngire oku naakugambira. Ka wankangamu. Aa, cool down, iwe nyeteraho abantu nka bashatu mbagambire. Mbwenu sebo ninshaba nkuteganiseho kakye, nkutsige aha ngyende. Tinkuza kumarayo obwire bwingi, ninza ninza kugaruka juba. Nkutsige aha kakye. Ndoho, tinyine buzibu. Kare bambi. Okay. Iwe shwento bihande, iwe shwento bihande, ukweshera okureke obanze otahe omuka hariyo ow'amahurire. Namugira ngambire eki arikwenda ekyamureeta kwonka yaayanga kungambira. Ngu nayenda habe hariho abandi abone kungambira. Iwe shwento bihande, iwe shwento bihande, ukweshera okureke obanze otahe. Omuka hariyo amahurire. Kemigisha shi? Ndi kunu ifo. Hati shi n'enki ori aha sipiidi? Mwana we noomanya omuka haijayo omushaija ngu n'omunyamahurire. Ati yangira ngu haine amakuru gu yaareeta. Nk'oku gangambira nyine kwija n'abantu aba babiri. Hati Nooreeba hati nambwenu hati obu okundeeba aha, naaruga kuriya ifo omu faamu kugambira shwento. Naatsiga yaataaha, naagira nti reka nyije aha. Naija ninkuronda niinyeta nti ka nyije aha nkugambire onshenekyerere tugyende tumureebe. Amahurire? N'amahurire gaki? Mwana we yaayanga kungambira ngu tubanze tuhikeyo twena. Hoona shi maama akayansindika ngu nkuteekyere abaana ebicoori, ka ntakaaza waanyweza eshaaha, naaba ntabuteekire naanyita. Aha, munywani wangye mpendekyera, naakweshengyereza mazima. Naatukunda mazima nshendekyereza. Kemigisha. Naakweshengyereza. Hati noomanya, izo nkwase turahusye, ntsige naateekyera abaana kandi ku twahikayo amakuru gaaba gari amakuru mabi, abaana basiiba kwe. Hati nkwasa turahusye ahabw'okuba naantabikozire maama naanyita. Maama naatukwata. Nyowe ndiyo ninkyebuuza aha mushaija ogu amahurire gu aine. Kandi mbwenu naanye wantiinisa. Ahabw'okuba yangira ngu n'amahurire gatari marungi. Amahurire? Nimpurira nyine kutiinamu omu mutima. Tinkumanya ekirikugyenda omu maisho. Kwonka shi yaakugira ngu ni marungi, ni mabi? Naaza kungambira. Kwonka tinkumanya amahurire ni. Ahabw'okuba naantabikozire, maama naanyita. Kwonka naatuka. Nyowe ndiyo ninkyebuuza aha mushaija ogu amahurire gu aine. Kandi mbwenu naanye wantiinisa. Ahabw'okuba yangira ngu n'amahurire gatari marungi. Amahurire? Nimpurira nyine kutiinamu omu mutima. Tinkumanya ekirikugyenda omu maisho. Kwonka shi yaakugira ngu ni marungi, ni mabi? Yaakugira ngu gari gata? Mbwenu nyowe nk'okumureeba omushaija takwenda kungambira mutaruka. Yaayanga naamweshengyereza yaayanga. Hati yaagira ngu mbanze mbeete ku muraahika aho naaza kungambira. Kwonka tinkumanya amahurire tugyere juba tugyende. Tinkumanya. Ago amahurire ka nintiina amahurire ago. Anyway. Ka turahusye ntsige naateekyeraho abaana reero tugyende tuhurire aga makuru. Amahurire. Nyowe nohurira wagira kutiinamu. Naatandika kutiina. Amahurire ago tiyanga kukugambira ori wenka nayenda abantu abandi. Kwonka buzima. Ntiinire. G'amahurire. Owamahurire, owamahurire we nayenda ki ogwe? Owamahurire ogwe. Owamahurire we yandeeteraga amahurire ogwo. Owamahurire nigaha amahurire ago. Reero ago ni mahurire ki ag'okunyetera mushaija we? Amahurire omuhara waawe arahe? Tindagakugambira ori wenka. Ngu yaagira ngu nyize ngu ompe amahurire. Aa, mwete abanze aije, boona baije. Kwonka Kemigisha, ogwo ow'amahurire buzima n'amahurire ga ki kwonka nyowe naatiina. Naatukunda. Nyowe ku yaija naamugira nti torikubaasa kungambira ndi nyenka, yaayanga. Yaagira ngu reeka obanze ogyende oyete abantu aba abandi babiri ngu nibo naakugambira. Mazima naanye hati naashoberwa tinkumanya ekirikugyenda omu maisho niki. Abo babiri. Tihaine eki yaakugambira. Mazima agaranga tihaine eki yangambira. Naakweshengyereza tugyende. Kemigisha, naatsiga ntateekiire abaana bukyori, maama yaija naanyita. Naatukunda naakweshengyereza reka tugyende. N'obu nituza kugaruka tubuteeke kwonka reka tubanze tuhike naakweshengyereza munywani wangye. Tikwo? Ari omu nju nainga? Noogamba amuhurire? Reeba ashutamire aha omu irembo aha. Kare. Tugyende.